Iri genekerezo rya 8 Ruheshi, uko umwaka utashe, Abarundi turahimbaza umunsi wahariwe gukunda igihugu hamwe no kwibuka imboneza kizigenza mu gukunda no gukundisha igihugu, umuhisi Nyacubahiro Petero Nkurunziza twabuze tutanka. Gukunda igihugu ni ingendo itegereza kuranga Umurundi wese aho ari hose, akakivuga neza mu bihe bigoye n'ivyoroshe, na cane cane akagikorera neza kandi akanakigwanira bibaye ngombwa, no kucigura akacigura. Uno munsi dukoranye tubona neza ko naho atavyama vyera de, uno munsi twashobora kuvuga yuko imizirikanye y'Abarundi benshi kandi yahindutse. Twihweje ingene hahindutse ibitari bike mu ngendo yacu, turavye ingene twiyumvira, ingene twavuga, ingene twakora mu minsi yahera, biraboneka yuko hariho ikiriko kirahinduka. Nico gituma mbere ubu turi mu gihe tubaza tuti: hari habuze iki? Kugira ngo iyo tumaze kubona icari kibuze, duca tumenya icyo twitwararika. Hari habuze iki? Turavye umuntu akunda igihugu, ibimuranga, umuntu akunda igihugu aranga ubwa mbere nuko ashyira imbere inyungu n'ineza ya bose kurusha inyungu ziwe. Uwukunda igihugu aracihebera, akabona ko arico kiri imbere y'inyungu ziwe. Uwukunda igihugu kandi bibonekera ku kuntu yubaha inzego z'igihugu n'amategeko, kuko inzego z'igihugu zigoyagoya n'igihugu, kuko kirabigwa kongera inzego zikora, n'igihugu bica bigenda nabi. Abantu batemera inzego n'ab'inyuma icyo gihugu bakibona yuko ataco kimaze. Aho twabirabira no mu miryango yacu. Gukunda igihugu, ibikuranga biraboneka ko aho uri hose ugira akaranga ko kwerekana ko uri muri ico gihugu. Rero uno munsi turiko turaraba, ego nivyo, hariho ab'imizirikanye itarikangura, mugabo benshi yarikanguye. Aha mwebwe muri ndongozi z'igihugu, aha muvuye ngaha muvuga muti: ubu umuzirikanyi wacu wakanuye. Burya umwe ruvi bukuru ugakwira igihugu cose, igihugu cose byoca bigenda neza. Umuntu rero ubu dusigaye twibaza vyavuye kuki, kugira ngo ico vyavuye ko ntigize gisubire kuba. Uravye abakera barakunda Uburundi cane, barabukunda n'ikimenyamenya umuntu abuvogere yavuye inyuma, bose baja ku rugamba. Mpora ndavyiyumvira, abasoda n'abapolisi ngira ngo nibo boshobora kuvyiyumvira. Uno munsi mwiyumviriye ingene commandement y'urugamba yagenda kiriya gihe, nta mabarabara yarahari, abantu babaho basanzaye. Jema niyumvira nk'ingene nka Rumariza yaciye hariya epfo Inyanzarake, hanyuma Abarundi bagahamagarana bati: tumugwanye. Ukiyumvira Abadagi ingene baje, burya Abadagi bagiye kwinjirira, abamisiyoneri bagiye kwinjirira umuyaga bwa mbere, babanje kwinjirira hariya nyene Inyanzarake, Rumonge, barabagwanya gushika aho basubira inyuma, baza kureba ingene binjirira hariya Imisugi. Urabona baje naho bagashika i Bujumbura, bakavuga bati bagira bashikire umwami, Abarundi bose baragwanya. Je muranca niyumvira ubwo iyo commandement yari ihari kera, uno munsi byokunda? Kandi uno munsi hari ibintu byinshi bituma twokwegerana. Kera bumva umwe umwe wese individuellement yari ingabo y'igihugu. Turavye nka Bihome, nta muntu agiye kumwigisha ati. Erega umwami agira apfe, tujya dutoremwo umwe amwigura wenyene en personne. Yarabonye yuko kubura umwami mu gihugu ubujakaye, ubupfuye, igihugu kitagira ubutegetsi kiba kigiye. Aravuga ati: "Jewe ndemeye aba ari je mpfa mu kibanza c'umwami." Nta nama bagiye barinze kuja. Vyerekana ko Umurundi wese ku giti ciwe yarakunda igihugu, agakunda inzego. Nta n'umwe atakunda igihugu ngo akunde inzego. Uno munsi rero ukiyumvira uti: "None turetse kwiga gukunda igihugu?" Kwigisha umuntu gukunda igihugu ciwe ni uko wokwigisha umwana, ukamwigisha gukunda ibere rya nyina. Kera muribuka, kugira ngo dusonere n'ibintu bidukikije, bakubwiye bati: "Umuserebanyi uwishe, ngo nyoka aca acika amabere." Wacu uwutinya, kuko urumva ko umutima usanzwe ukunda umuvyeyi, ugakunda umuryango. Igihugu rero kugikunda, nta muntu n'umwe yarakwiye kuvyiga. Gukunda igihugu mu bisanzwe uvuka ugikunda. Mwarabonye mu ma critères bavuze ngo icya mbere ko twashyizeho plan stratégique yo kugira ngo cadre macroéconomique imere neza. Icya kabiri bavuze bati politique ya discipline budgétaire. None discipline budgétaire ni bande? Si mwebwe nyene? Amahera nasohoka agiye gukora ikintu, ugifotore na appareil photo, uti: "Ehe, jewe amahera yasohotse, ngiki nico nakoze." Muze murabe yuko croissance économique ubunyene mutaza muyibona iriko iraduga. Kubera iki? Bande? Mwebwe. Mugabo uno munsi ntavyo mwari muzi ko ari mwebwe mutuma PIB iduga, umenga mwebwe mwari abanyabiro. Uno munsi rero vous incitez le peuple à travailler, mwebwe murabakomanda, umwe wese avuye hasi ibintu bigende neza. Dukosome make ibi by'ama dépenses. Turavuga tuti ama dépenses tuyagabanye, ahubwo tuzane ibintu bigwiza umwimbo. Muzoca musanga ibintu byamaze gutera imbere. Inama si programme, inama ijya si programme, programme ni ikivuye mu nama. Ni ukuvuga inama uyikora ushaka gukora ikintu. Icyo dukeneye ni kiriya. Si ukuvuga ngo nagize amanama menshi, nza mbona ngo inama izi zizoba zakozwe, ngo séminaire. Séminaire c'est quoi? Séminaire ikorwa kugira ngo muje gukora kijya. Atelier ikorwa kugira mwige stratégie yo gukora kijya. Kijya nico dukeneye. Ntidukeneye ngo wagize amanama. Ivyo no muri programme ntunabishiramo. Ikindi twomenya ni uko umushahara duhembwa ari pour faire quelque chose. Nuva tuya turavuga le budget, uvuze uti dushaka développement agricole, abakora muri iyo secteur agricole bose bahembwa. Iryo yose ni budget ya développement agricole. Warahembwa, utakoze ntiwa wakoze. Le patriotisme, c'est ça. Mwebwe muri mboneza, aho mwicaye hose ni muri mboneza. Tugarukane iyo esprit yo kwiyumvirira igihugu. Ntimusubire kwiyumvirira mwebwe, mwiyumvirira igihugu gusa. Iyumvira ibintu bishobora gushika mu myaka 10 iza. Nk'ubu wowe muri rya biro yawe, muri kiriya gisata urongoye, wiyumvira ico gisata mu myaka 10 iza ingereka izoba cyahinduye Uburundi. Uguma wiyumvira akantu kose, ingaruka yako, scénario, scénario, scénario. Kandi n'abana banyu mukabigisha kuva bakiri batoya. Iyi rero déconcentration ni umugambi uzotuma Uburundi butera imbere, kuko muzosanga intara zose ziriko ziduga intégralement. Hanyuma icyo nubahanura, mwemere tuje gukorera hariya ruguru. Hariho ibintu bimwe bimwe abantu bafata minenegwe, mugabo bifise ingaruka nziza cyangwa ingaruka mbi. Mugoye murezona rero, mugoye murezona. Erega muze murabwira n'abandi ivyo mwiyumviye. Iki rero cyo kwigana tukivemwo. Aho twapfiriye mwahumvise, naho twapfiriye. Umwe umwe wese agende kwiga ingene ava muri rujya ruhombo atakibakoze. Twese twiyarumonize, dukuremwo ijya échec, duce tuduga. Birashoboka. Aha mwokora imyaka 5 gusa, mwashobora kuza mubona fye ya échec yose twayikuyeyo, umwe wese arabayeho mu buzima bwiwe.